Nach chuasach scéala gúil mu de goile muí na Imirce ríist le febanna i leis. Cé go séanach na peiletóirí go leiscéalatáin. Tá go leor gan phobal a bhesan gur bainú eibhleas uireantaí as an ngéirchéim sláinte, le míú a thuirt aspa gníomh agus dulchan cín ó híomh réalta seo. Tá iad nuair a bhí COVID-19 an na neart, agus cathú beag na chábhlíon i ggéardóling le sé tinnes hain, an feachtas le vaccíní i gáile, agus an tionchar a bhí go dtíon ghlasáil réimsí agsúla an saoil. Bhí ceis na títheachta i gceiste smó a bhí déanana tinnis go roiine le tamil. Geallú dulchan cín, tóigeall bhreise agus solar títheachta, idir títheacht tóisialta agus áitre bheith cís, gúil a chuin scéal ó hin. Tá níos mó daoine ná riamh gan dídan agus ardú leanúnach ar na figúrí mísúla, tá marga císa na chiiseach, an cís a gáardú as cuimse, tíarnaí talún a gairí as a marga príomhaideach, agus tu go deire leis an goscar dhíhalbú i neara neara. Níl altraí, gárdaí ná múnteoirí a nachcún áit chúnaíáil, cís ná le ceannacht. Tá glón nó góigan na tíre gal Imirce bhile a lochtaí a híú, nó go bhhar cuinealach eibri níosár a bheith fáil fud na crunne. Nach chuas go scéala gúil muid mar hír a goile muí na Imirce ríist le febannaí i leis.